Idanon mi kada kayo kabsat iti maysa nga nabara nga kablaaw ken panagyaman nagsipud ta agkakadwa tayo manen kada ito yung oras tapno buklen tayo kakabsat ti inadal tayo kada ito nga lawas kitagyaman tayo agsipud tagtultuloy daytoy nga pamayan ni Apo Dios tapno datayo kakabsat ket agkakadwa tayo nga kitain dayjay kinaimbag na. Tapno agbalin ang kapadasan tayo tinagdaw ng nangruna, iti pa nang isagsagana na kadatayo, kadayjay aldaw na agawid tayo doon, jay pagaryang na kapsat. Pacheck na uri na kayo at ado iti pagyamanan niyo, akas kanya. Pagyaman tayo kapsat kadayjay napili nga bendisyon ng iti ni Apo Diyos. Ket sakbay iti patuloy tayo dawatek nga agkakadwa tayo nga agkararag kakabsat man nakabali namin nga Diyos amami nga dapat sa dilangit gundaway mi manen amang agkakaduang anak mo agkakadwa kami tapno bigbigan mi iti kinaimbag mo iti panagbiag mi agmaymaysa kami o Diyos nga agdaydayot agmaymaysa kaming agyaman ken pagyamanan da kaama iti kinaimbag mo iti kinamanagayat mo iti kinaparabot mo agyaman kami kada iti leksyon nga inadal mi kada iti nga lawas ket iti panangripaso mi o Diyos dawaten mi nga bendisyonan na kami kan na kami iti sirib ikan na kami iti panakaawat nang nangruna ikan na kami ama itinamnama. Agyaman kami kasungbatang dili nga dawat ni tinagan na po ni Jesus. Amen and amen. Adda tayon kakabsat iti lesson number 10 kada ito'y kapagleksyonan tayo. Anya iti kahit ng sawan. Adda tayon kakabsat iti ubuna nga aldaw panagina na iti bulan iti Disyembre. Nya tiket ng asawan. Aglipas manen kakabsat iti daytoy nga tawen. Ket ikan na tayo tumanen ni Apo Diyos iti maysa ang baro atawen. Ket agtultuloy nga dakkel iti panagyaman tayo agsipud ta saan nga agliway saan nga agsardeng dayjay panangitid na kada tayo dayjay inkararag tayo kapsat dagiti napili nga bendisyon agsipud ta ay ayaten na kakabsat ko ay ayaten na tayo iti paulo iti leksyon tayo ti apoy ti impyerno iti paset ang mayulo ket masarakan iti umuna at Tesalonica 5:21 suoten nyo amin sa limet-metan nyo dagiti tibker dagiti naimbag iti balakad ni Pablo adday lang iti dua a banag kakabsat there are only two things dayjay naimbag ken dayjay dakes ket iti kunana ni Pablo suoten nyo amin amin mo umay kada tayo kabsat we will have to test them suoten tayo ket no dagiti papansubok tayo babaen iti sao ni Apo Dios ket maamuan tayo dagiti naimbag kunana ni Pablo sa limet-metan nyo asititive care hold fast ket anya marami din tayo kabsat kadagiti bambanag adakes ibatan tayo palubusan tayo tapay iti panagbiag tayo awan serserbida kakabsat dagiti kunana nga extra baggage dagiti kunana ni Pablo nga arid na datayo kakabsat ket may isang atleta tumartaray tayo anya aramiden dagiti athletes kitain da nga dagiti sapatos da isukuman ti kalab-anan kitain da nga dagiti
usarenda their clothes. No makita ko sa they are tight nga nganing skin type kunada. Tapay awan iti kayat da nga extra tapno awan iti mangited iti laped dayjay persada tapno mga bakda. Isu nga ti kita intay ditoy kabsa. Ket itultuloy tayo nga adalen dayjay leksyon nga imparang iti pagleksyonan tayo. Iti patay, matmatay, ken masakbayan a namnama. Naara tayo kakabsat iti leksyon tayo nga naglabas. Nga adda iti patay kada tayo. That's a reality. Adda dagiti ay ayaten tayo nga natay. Ampay nga adda iti papatay. When the reality again is adda iti baso. Ngenuman pay kakabsat, imay iti kasta nga kondisyon iti tao. Ti Diyos nga isu iti ayat nangited iti namnama kada tayo ang managbaso. Dayjay anamnama ket adda iti anakna. That hope is in Christ. Nga dayjay imbagan ni Juan iti agikut iti anak adda kenkuana iti biyag nagnanayon. Dayjay iti sagot iti Dios. It's all about grace. It's all about grace. Ket iti agtultuloy nga adalen tayo di na panalawa sinadal tayo digiti teksto nga arig na adda iti sukyat na. Ngem nakita tayo nga no pudno ken nalawag iti pannaka-interpretar na pannakaipataros na. Digijay nga teksto saan da nga kontraten kakabsat. Dayjay adalen tayo maipanggep iti namnama nga ited ni Apo Dios kada tayo. So, iti adalen tayo tatakit iti apoy iti impyerno. Adda kakabsat iti dua nga destinasyon iti tao. Iti langit ken iti impyerno. Kasalanan ano, there are only two directions iti panagbiag iti tao. Either you go up, that is progress. Either you go down, that is regress. Ngem iti kayat kakabsat ni Apo Dios. Ket saan tay kuma nga agpababa? Haan tay kuma nga mapan ijay impyerno. No di ket di iti tarigagay na. Dayjay mapan tayo ijay langit, gloria, pagtaengan, pagarian iti Dios dayjay ti inkari iti anak na. We can memorize it by heart. Dayjay kunanan ni Apo Jesus. Saan kumang agpulkok dagiti puspusoyo, mamati kayo kanya, mamati kayo. Napay, adda adu apagyanan. There are many rooms. Ijay apagarian ni Apo Dios. Kanya ti karina ni Apo Jesus, umayak tumanen. Kabsat ko, umay na kang alaen. Ket iyawid na kanto, ijay pagarian, ngayon sagana na agpay kadapit. Sublin tayo kabsat, pinarsuan ni Apo Diyos iti tao. God gave a precious gift. Dayjay nga sagot, dayjay sagot iti panagpili, the freedom of choice. Mabalin tayo nga pilihan, no anya a klase iti panagbiag tayo. Mabalin tayo apilyen, no sa dino a destinasyon iti papanan tayo. Iti langit, wenno ijay impyerno. Iti adalen tayo itata, iti pangilisyan ni Apo Diyos kada tayo. Iti kayat na ganin, agawid tayo amanin
Kabsat ko agawid ka, agawid ak, iti langit. Ilisi na tay kuma, kadayjay nga panganak ka idadanes, ijay impyerno. Adda kakabsat, iti sunod mamano, nga kayat tay nga adalan maipanggap kadaytoy apoy, ijay impyerno, the fire in hell. Umuna, adda dayjay saan tayo nga maawatan. Dayjay dagiti igges adi matay. Okay? Worms. Igges. Kunana kakabsat, iti Biblia, iti Isaiah 66 verse 24, na isurat, ket basaen tayo. Bayat iti panagpanaw da, makita danto dagiti bangbangkay, dagiti nagsukir kanya, pulos adi to matay dagiti igges nga agkaan kadagiti bangkay da. Ket dinto maidep ti apoy amanguram kadakwada. Karimunto ida dagiti amin at tattao a makakita kadakwada. Let's study the background. Let's study the context. At that time, kabsat, iti verse 24, iti Isaiah 66. No kitain tayo, digit imun unang versikulo, nang nangunang iti verses 22 and 23. Inbaga ni Apo Diyos kakabsat, nga ijay pagarian na, ijay langit, at danto dagiti sa santos, anya aramidin da, iti tunggal aldaw a panaginana, on the Sabbath, dagitoy nga sa santo, sa dino ba nagapuan da kakabsat? Laglagi pa tayo nga, intun nung malpas da isang ribo at tawtawan. The New Jerusalem will come down. Uri pa iti langit kakabsat, nalawa da iti barong Jerusalem. It is about 22,000 kilometers. Nalawa. Kit iti sentro na da iti nga syudad, isu da iti trono ni Apo Diyos. Kit iti inbaga ni Apo Diyos. Dagitoy asasanto, sika ken siya kakabsat. Intun iti tunggal aldaw a panaginana. Mapan tayo. Ijay saklang ni Apo Diyos. We will go near the throne of God. Anyaramitin tayo. Iti aldaw panaginana. Apan tayo nga agday dayaw kenkwana. There is a lesson for us kadaytoy nga agda mga panagbiag tayo. Daytoy aramiden tayo kakabsat. And I would like to emphasize this and remind us. Daytoy aramiden tayo. Nga panaggigimong iti tunggal aldaw a panagina. It is but daytoy laeng iti panakaisagana tayo kakabsat. Nga apan aggimong ijay pagarian iti Diyos, ket isunan to iti daydayawon tayo. No nairuwam ka, saan kuma, nga naladaw ka amapan makigimo. No nairuwam ka, saan kuma, nga pilim iti pagtugawam iti liko. Iti aramidin tayo kakabsat, ang siputas, it is only a preparation kadagya papantay ka langit. Babaen iti parabor ni Apo Diyos, ang balbaliw tayo kuman. Isu nga iti inbaga na, iti verse 24, bayat iti papanaw da. Nagapuanda, nagapuda, ijay ayan iti trono ni Apo Diyos. Papananda, kadigijay pagtaengan nga inted ni Apo Diyos kadakwada. I'll go to prepare a place for you. Mansions na pagyanan nyo. Intun no pumanaw da.
Anyay ti kuna na Apo Diyos, makita danto dagiti bangkay, dagiti nasukir. Let us make a differentiation. Sika kabsat ko natulong. Dagiti saan ang maisalakan, iti inted ni Apo Diyos kababalinda. Dagiti nagsukir kanya. They are disobedient. They are lawlessness people. Nagsukir da Apo Diyos. Ket intun no makita tayo, dagiti bangkay, dagiti nagsukir kini Apo Diyos. Anya makita tayo. Pulos, kunana, adinto matay, dagiti igges nga agkaan kadagiti bangkay da. Anya iti kayat nang asawin, dagiti nga igges adi matay. Tada ito'y kakabsat nga reference iti Isaiah 66:24. Inusar ni Apo Jesus iti Marcos 9:48. Marcos 9:48 na isurat ket basahin tayo. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada iti apoy di maigder. Deji inbaga ni Apo Diyos iti Isaiah 66:24. Isu iti inusar ni Apo Jesus. Adda dagiti igges addamit iti apoy adi maidder. Anya digito yung igges? Nakakita kayo kapsat iti may nga bangkay iti natay. Any living thing namatay. Santay gaming nga makita digiti bangkay digiti minatay tayo tabay. Intunong natay, inkabil tayong iti may nga lungon. Okay? Ikan tayo iti imbalsa mo. When ipaimbalsa mo tayo, kabil mo manong aldaw 3 days. When no ikabil mo 1 week. Kalpasan na, itulod tayo ito, iji maudi, we are using the term, dagiti maudi nga paginaraan na. Hantay nga makita. Intun ko at dadyan, anya mapasama. Ikang kay kakapsat it example. One of my hobby is agayuan na kakapsat digiti native amano. Aday ti kulungan digiti dadakel, upa ken kawitan. Adamit ti kulungan digiti tiyak. May sangal daw, hindi apang kubisitaen tay kat iti kanen ken inuman da digiti mano. Nakita iti maysa nga piyak nga adda iti kulungan. Ket natay. Unak apa iti kalman. Ket sibidiyag man. It was only overnight. Ket natay. I made an examination. At dagayang kamsat digitay sabali met nga agtarigagay kadigita nga taraken ko. Ket nginat-ngatan da dayjay screen dayjay kulungan. Sa dayto, injak nakita kapsat mabalin siguro nga pusa, uno aso, uno ano. Apan na nga alain dayjay iyak nga dayjay kulungan. Unfortunately, dakil di bagidip. So nga, iti na ikatlaan dayjay duwa nga saka dayjay nga iyak. So, in short, nga tayo dayjay taraken ko nga iyak. Overnight, idi apang ko nga kitain. Addan iti ges dayjay anatay iyak. Pagkapuan na, nagapumot laeng kadayjay bagi dayjay iyak. In so common explanation, dayjay abangkay iti maysa anatay, anya iti manggibus kadayjay arasag, dagiti igges. Apay ana ikabil kakabsat, dagiti igges amangan genkwana ket naikabil kakabsat
nga kadua iti agnanayon nga apoy adi maigdet. Isaludsod, anya iti panggap digit igges? Kanin lalaeng dayjay lasag dayjay natay. Intun no awanen dayjay kanin da alasag, papanan dayjay igges. Or they just die naturally. Anya iti kaya nang sawon dayjay agnanayon? Dayjay agnanayon is not forever. Haan nga dayjay panawin nga saan nga gibos. Dayjay igges at dayjay at sipot at dapay laeng tilasag dayjay bangkay. Mawatan tayo kung saan. Ngem intun no awanen dayjay lasag, taawanen ti kanen dayjay igges. Dagiti igges nga mismo nga nangan kadayjay alasag matay dan tumeteng. Isu nga naawatan tayo dayjay kinuna ni Apo Jesus. Saan amatay dagiti igges amangan? Ingganang adda kaninda agbiagda. Ngem intun no awan makangdan tanibusdan dayjay bangkay. Lasag dayjay natay. Matay dan tumet langenen. So the word nga saan amatay. Ket mabalintay nga explain when saan da matay. Tadapay lakang kaninda nga lasag dayjay bangkay. Apan tayo website iti mikadua nga inted iti pagleksyonan tayo. Dayjay apoy iti impyerno. Idjay Marcos 9:48 inusar ni Apo Jesus dayjay ti apoy adi maigdet. Anya daytoy nga apoy kakabsat di impyerno. Basahin tayo ti Malakias 4:1. Kuna ni Yahweh apan nakabalin amin. Umayen ti aldaw amauram dagiti amin anatangsit ken managdakdakis at tawo. Iti dayta nga aldaw mauram danto akas lala arutang ket pulos nga awanton iti mabati kadakwada. Mauram. They will be consumed by fire. Mauram. Sino digiti mauram? Kunana ni Jehova aman nakabalin amin. Dagiti natangsit, dagiti nasukir, dagiti managdakdakis at tao. Sikakabsat ko, you are now exempted. Taidi nga inawat mo ni Apo Jesus akas personal ang manubot mo saan kan nga nasukir. You became obedient. Ito't nakitain tayo kapsat. Anyang itinangyarigan ni Apo Diyos kadagiti bangkay. Kunana, iti dahit nga aldaw, mauram danto akas la arutang. Anya iti arutang? Kaduod di tubing handang nga mo ti arutang kakabsat. Ngam day di mamangko, my mother, dayjay arutang, isu iti puuran na, sana ikabil iti sabot, isu iti pagsyampu na. Oh, I remember my mother, nagatidog iti buk na. Very nice and curly hair. Ngam, no puuran dayjay arutang. Kasano ka po, kapahot na. Nga siyat pa siguro, no kunana kumati Biblia, ket no puuran, dayjay puun iti salamagi. Tangtangken nga amang di salamagi ng darutang. Yung apay nga pinili ni Yahweh aman nakabalin amin nga inyarig na dagiti bangkay iti managdakdakes, dagiti bangkay iti natangsit, iti panakauramda, panakapuurda, ket kaslala arutang. Sa inbagana, pulos nga awanto mabati kadakwada.
Is it eternal? Ay saan? I'll give you a challenge karabsat. No adda pa lang arutang ita ayan nyo, talugaryo, ay that's baryo or what, mga laka. Kit isaganam, alaamot din kakabsat na ito'y cellphone mo, kada iti time na ligay. Padasem, iset mo dayjay, sinjam dayjay nga arutang. In time it, is it forever? Dayjay sa unga agnanayon nga ako'y iti impyerno. Agnanayon, laeng no adapay tipuuran. Ngem anya nakit din dati inted ni Apo Diyos tapno maawatan tayo. Ket dayjay pan nakapuot, dagiti natangsit, dagiti managdakdakes at tao. Ket inyarig na iti pan nakapuor, mauram danto akasla arutang. When the fire consumed what it can consume, agsardengen dayjay nga apo. Akas day ko na, let's make an experiment. Dayjay sang wanam di arutang. Mga alaka iti guradis, puspuro sininjang. Gilyam. Pagamulangan ng the fire goes down. Intunno awanan dayjay apoy na uuranan dayjay arutang. Anya iti kanasawan. Intunno awanan iti mapuuran. Agsardeng metten dayjay apoy. Apan tayo kabsat ijay mikatlo nga inteleksyon tayo dayjay sa unga purgatorio. Dayjay panangrugi iti leksyon tayo, inbaga ni Apo Diyos iti dua nga destinasyon iti tao. Jalangit, ken iti pangilislisyan ni Apo Diyos kada tayo, iti impyerno. Iti Biblia kapsa, saan tayo ang masarakan, iti sursuro, iti tinga, dayti dua nga destinasyon. Dayjay tinga, isu dayjay insurga, maipanggap iti purgatorio. And what's purgatorio kapsa? Iti panakaisuro digiti kakabsat tayo, ket isu iti istasyon dagiti saan unay ang managdadakes, saan unay met nga santo. Saan da nga rebeng amapan ijay impyerno? Saan damet ang maikari amapan ijay langit? Agyan da dijay purgatorio. Iti maysa pay nga bersyon iti panangibaga dati pamati da. No iti maysa ang managbasbasol, di kunana ni Malakyas, dagiti natangsit, ken dagiti nasukir, ket mapan ijay impyerno. Intun kakabsat no ikararagan dagiti nabati si bibiyag pailaeng akakabagyan ken gagayen. Dayjay kararo, dayjay addayjay impyerno. Apan ijay purgatorio in preparation nga mapan ijay gloria. Kasano nga mapan ijay impyerno, ket kasano met nga mapan ijay gloria. Daytoy kakabsat dagiti kunada nga penance. Daytoy iti rason o apay nga iti maysa nga padi iti Roman Catholic Church ni Martin Luther. He is the father of the Reformation. Ket simina kakabsat tapay anda nga kayat nga uwaten nga magatang iti pannakaisalakan dagiti managbasbasol at tao. Kasano panagatang da? Adayjay impyerno. Nabati dayjay nabaknang nga kabagyan na.
ipakararagan na mangited iti penance. Dagiti penance isu dagiti da nga kaslala bayad dayjay apan nakaikararag tapno maiyalis dayjay nga agsagsagaba akararua iti impyerno nga mapan iti purgatorio. Saan mo ngagsargan hanggang iti purgatorio la kaya mo mapan iti gloria. Sige, you pray, you give penance. The more you pray, the more penances you give. Alisto iti panagpangato dayjay nakabagyang. So kunanan ni Martin Luther, this is not true. Isu iti sursuro kakabsat, iti Biblia, isu dayto. Iti Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 10, na isurat ket basaen tayo. Iti anyaman nga aramid mo, ipakat mo iti amin a kabailang. Gaputa iti dagga dagiti natay a papanang. Di kanton makatrabaho wenno agpanunot ken awan iti banag a pangusaram iti ammom wenno iti sirip mo. Ijay dagga a papanang dagiti sibibiyag apanda ken tanam. Itin pagana ijay tanam awanton iti trabaho. Awanton iti banag na pagpanunutan. Awanton iti panagdesisyon mo. Isungat in bagana ni Ari Solomon kapsat. Iti anyaman nga maaramid mo kita. Si bibiyag ka, si bibiyaga. Do it with all your might. Do it with the best you can. Tejay apapanang awanan. Kasanuntupay nga maiyakar dayjay adda iti impyerno no awanen iti panagdesisyon. Iti desisyon maaramid idata a panagbiag tayo. Iti maudi karupsat nga kitain tayo iti leksyon tayo. Ijay perpekto a paraiso nga papanan tayo sa dino iti langit. Datayo nga agawid ijay perpekton to atattao. Tati imbaga ti pagleksyonan tayo dayjay imperfect state of men. Adda dayjay pilay, adda dayjay bulag, adda dayjay sakit nga mapan ijay glory. Saan kakabsa? No kitain tayo, adda dayjay libro nga dayjay Eden nga naggapuan tayo, napukaw dayjay niya. Gapu iti pammatay tayo, iti panggap ni Apo Diyos, it will be restored. Pakaisubyan na, ijay to langit. Dayjay nga state, kondisyon, iti bagi ni Adan ken ni Eva, iti pinarsuan ni Apo Diyos. Ket kunan ni Apo Diyos, iti nga nakita na, iti lalaki nga pinarsuan na, it is very good, perfect, awan iti sakit. Kasjay to kabsat, iti gungun uden tayo, intun agawid tayo, iti pagarya. Iti umuna Korinto 15:51 inggenatik 53. Kastoy iti naisurat, ket basaen tayo kabsat. Ibagak kada kayo daytoy apalimed. Saan tayo amatay amin? Ngem mabalbaliwan tayo amin iti apagdarikmat. Kas iti kapardas iti kirem, iti maudi nga aweng iti trumpeta. Ta intun agaweng iti trumpeta, mapagungar to dagiti natay. Di danto matayen, ket mabalbaliwan tayo amin. Ti agrupsa abagi, makaubusan iti saan papanagrupsa. Ti bagi amatay.
makawusan iti saan nga ipapatay. Daytoy sakbay nga agawid iti gloria. Isung intun no tayo anatay. Kanda dijay saan ama. There are two groups kunanan ni Pablo kapsa. Adda digiti danunan ni Apo Dios asibigat. Adda ti danunan ni Apo Dios nga pinalubusan na nga isuda ket aginanan tanabanugdan kadagiti trabaho. Intuno umay ni Apo Jesus, intuno aguni dayjay trumpeta. Kasano kapaspas na una na iti kapardas iti kirem in a twinkling of an eye. Anya mapasama. Dagijay anatay mapagungarda. Dagijay asibibiyag ken dagijay anapagungar anatay mabalbaliwan iti bagi. Manipod iti bagi nga agrupsa. Manipod iti bagi nga matay. Mabalbaliwan iti saan nga agrupsa. Ken iti bagi nga saanen amatay. Perfect. Ket intun no kasjay ti mapasamak agawid tayton ijay paraiso. At dapay kakapsat dagiti imperfect nga tattao di kan. Wanay. Perfect kanton kapsat. Perfect kanton. Babaen iti parabor ni Apo Dios. Anya ti inadal tayo. Adda iti apoy ti impyerno. Lappedan na kay kuman ni Apo Dios nga mapan ijay. Kasano? Babaen iti panagdesisyon tayo nga kayat tayo nga mapan iti langit. Kaslala ko ma. Aggapu ak kuma iti vegan. Adalang ti duwa kakabsat nga paglukana. Either agpaamyanan, panlawag, when agpabagatan apan Manila. I can make the decision. Nga magsipod ta. Iti pagtaengan mi ket adda kami dito Herona Tarlac. I will make a choice. Nga iti lugana dagijay nga bus nga mapan iti Manila nga labsanda iti ayan mi. Sa anak to nga makadanon iti jalawag. Kasjay met kakapsat duwalang ti papanan. Ni Apo Dios intednan iti amin ti pangayan. Dayjay tinamnama kayo intednan ni Apo Jesus. Ket idi nga inawat mo kapsat ko. Ket idi apinatim ni Apo Jesus kapsat. Inteden ni Apo Dios dayjay namnama asinbiyag nagbayken. Iti langit iti papanan. Iti langit iti papanan. Saan tayo nga mapan iti impyerno ket agyaman tayo kini Apo Dios. Agkararag tayo sa agyaman kami Ama. Tayin sa ganam iti pagtaengan ng pagawidan mo. Agyaman kami Ama. Tayin lawlawag mo kada kami iti ayat ken parapot mo. Agyaman kami Ama. Pagsipot na tinulungan na kami ti Santong Espiritu. Ket inawat mi dahil sabot ken namnama na ken Kristo Jesus nga anak mo. Ken ni Kristo Jesus nga manlugod mo. Adda kada kami dahil namnama nga agawid kami to iti pagarian. Tulungan na kami Ama. Babay niti parabor mo. Aramidin na kami nga agbiag akas iti pagayat. Gapu iti panagayat mo Ama. Dawatet ngano adda digiti kakabsat nga kasapulan da iti tulong iti panangagas ana pisikal pangaasin iyon nak no ti imam Dios no ti tulong a kasapulan daw Dios ket na materialan pangaasin ited mo tinabuslon nga panagayat ingga na Ama nga makita minton iti rupa iti anak mo iti mikadwa a panagparami dakkel to ti panagderini nalawa na laaw kami to Diyos na mangiyibkas iti panagyaman ni Kenta. Agsipod tinayat na kami.
Tulungan na kami nga agpulnog kadito pagayata. Agyaman kami Ama. Itinagan niya po ni Jesus. Amen. And Amen. Ni Apo Diyos na ayat. Ni Apo Diyos nang isalakan kagabi. Ni Apo Diyos urayin na tayo hindi pagarian na. Happy Sabbath. Ni Apo Diyos na mga misyon kagabi.